Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja beci zoruri hóbor loi házir ói, házir Gaza mazé beca beci dui din ze hamla goijjé, inor report, total report loi házir ói. Toi bái, foila cúrut onorare Yomenor ekkán report zeén asé hoiyum, onora só report or mazé hoódde Yomenor Houthi group ziba asé bái, ibar torfóttu hoódde Israel hoódde ziyán dec asé ya, yián ei añárar loi ek dinot dua lorai gorí ziti no fari, mani ek dinot añára Israelore hárai faijjum. Amerikaye modot no goródde óile, mani Amerika sára Israel ek dinot dua añárar loi zong gorí no faribó, ek dinor mazé hári zaibó goi, en hoiyóre bái, Houthi group or torfóttu hoiyé bái. Kintu bái, sóiyi hotá yián. Israelore zodi Amerikaye házir Europe dec zodi support ókkol gorér, direct nizor decóre sób basa fán gorí, ar zendilla gorí basar Amerikaye de Europe ókkole, ín zodi support ín zodi no goródde óile, Houthi group e hoódde añára ek dinor mazé, ek single ek dinor mazé añára, Houthi group or torfóttu mani ki gorí félai, Israel hárai félai, Israel no faribó, Amerikar modot sára ek dinot dua añára no faribó, en gorí hoiyé bái. Best hotá yián bái, sóiyi, bilkúl no faribó. Bekkúl Amerika ar de Europe decór bol loi raijja. Toi bái, Israelor bútore dua asé, illa Fransor, Briticor, Amerikar fous ókkol asé. Gaza mazé illa beca beci lok fua giyé bái, Amerikar illa Briticor, Europe dec ókkolor fous ókkol, Amerikar fous ókkol illa Folostinor Gazar manúic ókkolore zulum goríbolla bóli, genocide goríbolla bóli, tará decór inor fous ókkol asé foijjonto Gazar mazé bái beca beci lok fua giyé de illa asé. Toi bái, Israel ottu endilla full scale loi zong cúru gorí diyé de, sirif 36 góntar bútore, 36 góntar bútore bolla bái, 250 loti manúic gáil óiye, yátoba injure óiye bái. 250 loti manúic gáil óiye, yátoba injure óiye, sirif 36 góntar bútore bái, dui din uddá no óiye. Sirif 36 góntar bútore, 24 gónta ba 36 gónta óile no hoddúr óiye sóna. Ei 36 gónta inor bútore mani der din uddá no, dui din no, fura der din óiye bái. Eddur bútore 250 manúic zodi bái, illa ki gorá giyé, mara giyé, gáil óiye de óile, total. Onora baf, Israel ottu full scale loi abar hondilla hótora bái, Israel hoiyé de. Israel añára endilla hámla cúru goijjum, endilla hámla cúru goijjum, abar zette yar age tuáñra honóttu no dekó bái. Endilla gorí hámla cúru goijjé borabor. Toi bái, moijjé de ibá gáil óiye de, moijjé de duni gin fúañti bái, te sira gorí report arekkán tuli diyan mazé hoódde, e dui din mani háilla daijjar bútore sirif endilla 143 zon loti manúic mara giyé, endilla 250 or mazé 143 zon, ar zon asé gáil óiye de bái. Toi eddúr manúic mara giyé, kintu report yiánor mazé beci dhoóñr hotá ókkol hoiyé, onora só report yiánor mazé hoódde Israel ottu hámla bazil, beca beci hámla cúru goijjé. E hámla inor mazé bóle bái, Israele ekkuwar endilla doijjattúno, doijjar eçattúno hámla gorér, uottúno hámla gorér, illa zobin operation solar. Mani uottúno, eçattú doriyar eçattú zaiyóre Gazar mazé eçattúno hámla gorér, doriyattúno, uottúno air space estemal gorí, mani uottú hábar uottúno helicopter loi hámla gorér, mile sairó tini dhákottún hámla ókkol cúru goijjé Israel ottu. Toi tin dhákottú hámla gorar fore tini dhákottú hámla cúru goijjé, yián olla bóli bái beca beci manúic ókkol mara za. Dui dinor bútore 143 zon loti bái manúic mara giyé de óile bái, onora bafo hondilla gorí cúru goijjé, endilla bái gónta hísabe borat bóle fañs zon, só zon dóri ek góntar bútore mara giyé, endilla dehá zar bái. Endilla gorí abar Israel ottu aijja dui din, tin dinor bútore bái beca beci operation ókkol sola cúru goijjé, zinor zoriya beca beci manúic ókkol ehón abar noiya gorí mora cúru goijjé bái. Toi bái, Gazar hóboror bútore bái sobse dhoóñr report muúntu aiccé de yián óilde bái yián. Illa Prime Minister or torfóttu hoiyé de, Israelor mani Netanyahu torfóttu hoiyé de, añára Amerikar uore depend no gorí, mani añára Amerikaye hoóde hotá inore no mani. Añára Amerikar uore ki no gorí? Depend bilkúl no gorí. Kiyólla hoilé mani yián mani ki hoóde bái, Donald Trump e hoóde hána goilto de hámlare hom gor. Yián mani añára inore bilkúl no mani. Añára Amerikar uore bóddi solidde no, ótolla bóli yián ottu ekkán jinis buzá aiccé de bái, eé? Amerikaye hána, Amerikaye hoóde hána goilto de, yáto ki gor, mani hámla homa. En hoiyé de mani yián juab homa ki, añára Amerikar uore depend gorí de no. En mani añára Amerikar hotá loi solidde no, añára to zeén mone hoó en solidde. Añára to zendilla mone hoó hána bon goijjum, añára zendilla hámla goitto mone hoó, endilla full scale loi añára hámla ókkol goijjum. Illa mani añára Amerikar hotá bilkúl no fúnim. Yián ekkán jinis aró saf ói giyé, Folostin manúic ókkolore bái Israelor torfóttu edok ibár mazé kuwar óite fare. Beca beci manúic ókkol mari, foila bái 53 házar né. Onora yiántu hálot ibá zibá soler bái, ek din, dui din, tin din ibá zibá goni zair bái, ibár mazé ya onora dekíba hálot beci hótora, beca beci zulum ókkol Folostini Gazar manúic ókkol bái solibo, onora muúntu dekíba bái. Zin report bái lok fa zar, Israelor Netanyahu torfóttu ze hotá gín bái muúntu hoiyé, zin ya hamin gorí zar, ín loi mumkin lattát gorí zar dóile bái, onora yiántu ek sátta ek macor bútore onora saiyó, hálot beci hótora óibo bái. Onora report faiba incállah. Añí onorare hoidé hotáganor kéyal raikkiba, halot beci hótara óibo Gazar manúcor uore bái, kiyólla hoilé hás gorí sairó ottú musolman dec ókkol nizam mare engorí sai táki faijjé dé bái. Onorá walla no dekó na Twitter or mazé bái, Twitter or mazé áttor gua át sira, théngor gua théng sira, ín zodi dekíle bái, ín dahái no fare, ín dahái faittam bóli añí video onorare bekkún diyóre video mone hoilé 1 gónta añáre banai diba video, onorare añí bekkún dahaitam, bilkúl no fari din dahái. Toi bái, añí onorare Iran nuclear or baade hodin beci zoruri hóbor asé, onorare ín hoiyum, onorare beci, onorare fursot saiyó, lamba no óibo. Toi bái, onorare nuclear or baade agottú onorare ekkán beci important, ze bái Ayatollah Ali Khamenei asé bái report só, íba hoiyé de, íba ekkán beci important hotá hoiyé bái, onorare só íba hoiyé de, English speech or mazé hoiyé de bái, ehón duniyaire hoó de, insane soladde, januare soladde, hoó de insane soladde no. Mane duniyar mazé zin ehón goddar ókkol asé, januar ókkol, un óilde januar. Ehón duniyaire januare soladde, insane no. Yián mane ki hoiyé de onorare, toi Donald Trump tarare mari dilo de yián. Zin goddari goredde asé duniyai, zin super power kualai kualai zin zulum ókkol goredde asé, tarare hoiyé de bái. Toi in duniyai ehón zoto mazé insane sola hoité, ehón duniyaire januar ókkole solar. Ótolla buli ere Iranor ekkán duty asé de, Iranor ekkán zimma asé de, ei januar ókkol loi ere samna goríballa buli. Ei januar ókkol ín loi samna goríballa buli furafur ei ham ín ottu ki goríballa buli, mane ín bondo goríballa buli furafur zimma asé. Iranor duty yián, Irane furafur kucíc goríbo, mane ín laki januar ókkol zin dec salar ín ottu mane basi tákibolla buli, ar ínore furafur defense goríballa buli, tarare opposite tákibolla buli furafur kucíc goríbo engori hoiyé bái. Toi bái, Iranor nuclear babote report onorare ziyán hoiyí yián óilde ana bái, onorare aiyé de dekó, onorare Iranor zibá, sorry, Amerikar ze foreign minister asé bái, onorare dekó, Rubio itar nam. Te torfóttu hoiyé de añára bilkúl no sai de, añára bilkúl no sai de Iranor nuclear hásil gora, mane Iranor nuclear táka Iranottu añára bilkúl no sai. En hoiyé bái, tar torfóttu mana goijjé. Mane bilkúl zene fare, ene Amerikar torfóttu furafur kucíc gorer, Donald Trump or torfóttu bái, Iranor nuclear hásil no gorouk. Yiánore furafur kucíc gorer bái. Hár tara, onorare só defense minister endilla, Donald Trump nize bazi, endilla házir, endilla defense minister, foreign minister, fura mane gura Middle East or mazé ehón dhoóñr focus diyóre ham goredde sirif Donald Trump or torfóttu, endilla házir Amerikar torfóttu focus diyóre sirif ham goredde Iranor nuclear no banouk. Sirif yián or mazé házir goredde bái ehón. Endilla Amerikar 50 cótor mazé ehón 60% sirif Iranor nuclear no banaibálla buli gore furafur kucíc, zeilla gori fare bái, endilla gori kucíc aijjó foijjonto gora asé, aijjó foijjonto Amerikar onorare só US Department of State, State Department asé, tarár torfóttu hoó de aijjó foijjonto añára bilkúl no sai Iranor nuclear hásil gora, hoó de añára bilkúl no sai, añára ruki felaiyum Iranor nuclear hásil gorattu. Tobe ekkán sobse dhoóñr report, beci onoráttu kúci lagibo de report, añáttu beca beci kúci lagibo report yián lok faiyóre. Tobe Iranor hátiyar hondilla mozbut de yián bái, report mutabek hoiyum, Amerikar torfóttu hondilla tarif goijjé, report yián lal gira wala dekór, yián mazé bái hoiyé de, Trump or torfóttu bái zin Amerikar kompani ókkol asé, hátiyar banai de kompani ókkol asé Amerikar, Donald Trump or torfóttu ítarare hoiyé de, tuáñra hoó de, endilla Iranor zin ki asé, drone ókkol asé, ínor dhoilla gorí drone banai faribá né hoi sual goijjé de bái. Iranor drone or dhoil gorí tuáñra drone banai faribá né? Toi bái, Iranor drone ki mozbut naki mozbut no? Yián añáttu ar hoó foré no bái. Donald Trump nizor gale hoó de Amerikar hátiyar banai de kompani ókkolore Irane zendilla drone ókkol bana ekdom endilla drone ókkol tuáñra banai faribá né hoi. Toi bái, Iranor drone endilla hótara de hontú fai hoi bái, Russia Ukraine or uore Iranor drone ókkol estemal gorí beca beci luksan ókkol goijjé Ukraine or bái, hás gorí. Etolla endilla Israel or uore hamla goijjé, onorá to beca beci hoi faro. Toi etolla Iranor drone hondilla mozbut, Iranor hátiyar bái beca beci mozbut. Iranor tiya cóñço óileyo bái, Iranor hátiyar ókkol beca beci mozbut bái. Ótolla Donald Trump beca beci dhorar Iranor uore hamla goitté. Ótolla bái, Iran loi hotá hoiyóre nuclear or hotá zin asé bái, gale hoiyóre, tebilot boiyóre bái, diplomatic loiyóre, endilla cán gorí felaibálla buli furafuri kucíc gorédde. Kiyólla mane Iranor uore hamla goijjé mane Donald Trump e saf hoi farer Irane beci deri no óite, 24 gonta no furaite juab de diyan hoi farer Donald Trump or torfóttu. Buijjó né bái, hás gorí Donald Trump e hoi farer. Ótolla Iran loi hotá hoiyóre endilla cán goríbálla buli furafuri kucíc gorédde. Tobe ekkán ódde kúcir hóbor bái, Gazar babote bái. Ekkán moto report asé, onora zan dekó report aiyé de bái, ei yiánor mazé bái hoiyé de zibá illa Donald Trump házir Amerikar envoy asé, envoy hoilé bái zibá ki asé endilla hotá hoódde Middle East or babote envoy zibá asé, endilla Hamas loi hotá ókkol hoódde asé, endilla Netanyahu loi hotá ókkol hoódde asé, ceasefire goríbolla buli, jong bon goríbolla buli, endilla babote ze hotá ókkol hoódde bái, ehón US zibá envoy asé, íbar torfóttu hoiyé de endilla Netanyahu zibá asé, endilla Israelor Prime Minister, ítar torfóttu mane íte beca beci norom ói aiccé, mane ceasefire goríbolla buli óre hoiyé hoiyé bái. Amerikar torfóttu hoiyé de no, Amerikar torfóttu hoiyé de mane Netanyahu razi óiye, ceasefire goríbolla buli razi óiye, en hoiyóre bái report or mazé lok fai giyé. Onora ziyán dekó report gura guri óriya dola. Yíanor mazé báiyain en gorí hoiyé. Toi báiyain, hás gorí ceasefire beca beci zoruri óiye báiyain, zeéne fare ene ceasefire zoruri. Kiyólla báiyain, kintu ceasefire goríbo, thík asé báiyain, ceasefire hoilla goríbo, mane kessú dinolla Israel ziín kedi ókkol asé, ín súraibolla, fottor din foijjonto goríbo de báiyain. Kiyólla hoilé báiyain, Israel e nizor gale hoiyé, Netanyahu torfóttu añára ceasefire goríleyó, goríleyó añára abar hámela goijjum. Ceasefire no mani, mani, ceasefire zetodin asé, mane 40 din na diyé, ceasefire yátoba 30 din na diyé, 30 din mazé ki goijjum de añára, mane hámela no goijjum de, abar añára hámela goijjum, en hoiyé báiyain Netanyahu nizor gale furu na, yar agor din uggwá video mazé, tar nizor gale hoiyé báiyain. Ótolla Hamas e hoi fare, fura duniyai hoi fare. Illa ceasefire gorédde óileyo sirif illa ziín Hamas or átor mazé ki ókkol asé, Israel or illa ziyata manúic ókkol dóri félai de asé báiyain. Ún eri diye óile mottor, ói zaile mottor Israel or hámela cúru goríbo báiyain. Kiyólla hoilé ún manúic aijjó foijjonto Hamas or átot asé de hoi fari baade yó, hámela goille ún moribó de yían hoi fari baade yó, gáil óibo de yían hoi fari baade yó, Israel or torfóttu aijjó foijjonto hámela gorát asé de onora hoi faro. Toi ítara zodi báiyain aní félai faijjé de, hondilla gorí hámela goríbo yían, ar to onorar hoó no foribó kiyá. Yá báiyain ítara dhorai dhorai, ekka ekka dhorai dhorai hámela gorér de, ín mazé edún manúic morer de, keén dhorai en hoilé, honó añárar manúic zun asé, únor uore honó gat mazé foribó né. Engori dhorai dhorai gorér. Toi báiyain, iyóttunor mazé manúic zun súrai félai dóile ceasefire gorí ar dhor asé né? Illa óile hondilla gorí hámela goríbo, aró beca beci mozbut gorí, beca beci hámela, boddi gorí hámela ókkol gorí zaibo báiyain. Toi báiyain, aijjar hóbor óile eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi onora buzí faijjó buli acá gorí. Toi báiyain, onora ze zettóran fare ettóran ekzonore fare group ot fare share gorí, channel ore support gorí zaiba, hás gorí video gorí. Toi hás gorí onora share goron mane añáre support goijjó fán, añár hotare yó, news ore yó, Palestine or maincóre yó, fottí ekkán jinis ore support goijjó fán bái, mumkin aró dhoóñr óibolla buli. Toi báiyain, onora bec kom ore comment gorí hoiba, incállah aró cúndor gorí goríbolla buli kucíc goijjum.